សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាតោះថ្ងៃនេះខ្ញុំយកប្រយោគថ្មីមកចែករំលែកជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងយើងរៀនប្រយោគថ្មីប្រយោគអង់គ្លេសរបស់យើងមួយវីដេអូថ្មីទៀតហើយតោះយើងចូលមើលទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យខាតពេលយូរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ម្នាក់មួយផងណាអរគុណច្រើន Whatever he say is not true Whatever he says is not true អ្វីដែលគាត់និយាយគឺមិនពិតទេ Do you speak English Do you speak English តើអ្នកនិយាយអង់គ្លេសទេ Don't be so childish Don't be so childish កុំធ្វើចរិតក្មេងពេកកុំលេក់ឡក់ I'm sorry I'm sorry ខ្ញុំសុំទោស I don't have a phone I don't have a phone ខ្ញុំមិនមានទូរស័ព្ទទេ Read the sentences carefully Read the sentences carefully អានប្រយោគដោយប្រុងប្រយ័ត្ន That's so kind of you That's so kind of you អ្នកមានចិត្តល្អណាស់ It's none of your business It's none of your business វាមិនមែនជារឿងរបស់អ្នកទេ I beg your pardon I beg your pardon សូមនិយាយម្ដងទៀត It's all yours It's all yours វាជារបស់អ្នកទាំងអស់ How disgraceful How disgraceful គួរឲ្យអាម៉ាស់ណាស់ I'm at the office I'm at the office ខ្ញុំនៅការិយាល័យ He had no money He had no money គាត់គ្មានលុយទេ Would you please speak slowly Would you please speak slowly តើអ្នកអាចនិយាយយឺតៗបានទេ Wonderful Wonderful អស្ចារ្យមែន What are you doing What are you doing តើអ្នកកំពុងធ្វើអ្វី Call me any day Call me any day តែមកខ្ញុំថ្ងៃណាក៏បាន What are you doing today What are you doing today តើអ្នកកំពុងធ្វើអ្វីថ្ងៃនេះ It's very thoughtful of you It's very thoughtful of you អ្នកគិតបានល្អណាស់ The temperature will come down tomorrow The temperature will come down tomorrow សីតុណ្ហភាពនឹងធ្លាក់ចុះនៅថ្ងៃស្អែក I don't know I don't know ខ្ញុំមិនដឹងទេ No I don't want it No I don't want it ទេខ្ញុំមិនចង់បានវាទេខ្ញុំមិនត្រូវការវាទេ Excuse me Excuse me អត់ទោសសូមអធ្យាស្រ័យ Do you understand me Do you understand me តើអ្នកយល់ខ្ញុំអត់ You are my responsibility You are my responsibility អ្នកគឺជាទំនួលខុសត្រូវរបស់ខ្ញុំ As you please As you please តាមដែលអ្នកចង់បាន Well done
well done ធ្វើបានល្អ where are you where are you តើអ្នកនៅឯណា how can I go to the town center how can I go to the town center តើខ្ញុំអាចទៅកណ្ដាលទីក្រុងដោយរបៀបណា can I ask you something can I ask you something តើខ្ញុំអាចសួរអ្នកបានទេ I'm at home I'm at home ខ្ញុំនៅផ្ទះ Who is your favorite teacher Who is your favorite teacher តើនរណាជាគ្រូបង្រៀនដែលអ្នកចូលចិត្ត How old are you How old are you តើអ្នកអាយុប៉ុន្មាន Hurry up otherwise you will miss the train Hurry up otherwise you will miss the train បញ្ញាប់ឡើងបើមិនអញ្ចឹងទេអ្នកនឹងខកជើងរថភ្លើងហើយ I miss my school bus I miss my school bus ខ្ញុំខកឡានក្រុងរបស់សាលាហើយ Can I help you Can I help you តើខ្ញុំអាចជួយអ្នកបានទេ I don't need your advice I don't need your advice ខ្ញុំមិនត្រូវការដំបូន្មានរបស់អ្នកទេ The holiday will begin on 10 May The holiday will begin on 10 May ថ្ងៃឈប់សម្រាកនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី10ខែឧសភា I will come again I will come again ខ្ញុំនឹងមកម្ដងទៀត Do you know what I mean Do you know what I mean តើអ្នកដឹងថាខ្ញុំមានន័យយ៉ាងម៉េចទេ I apologize for being late I apologize for being late ខ្ញុំសូមទោសចំពោះការយឺតយ៉ាវ My room is on the second floor My room is on the second floor បន្ទប់ខ្ញុំនៅជាន់ទី2